إلا بالخير. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رفع مقامات العلماء والمتعلمين وجعلهم أمناء هذا الدين وورثة النبيين. Memulai tausiahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala serta salat beriringan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qala innama bu'ithtu mu'allima. Dan saya bersaksi bahwasanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala yang mana orang yang disabdakan aku diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang pengajar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad salatan tardaha minna wa tarda biha 'anna ya karim. Serta salawat beriringan salam marilah kita hadiahkan sebaik-baiknya hadiah kepada seorang rasul sebaik-baiknya rasul, kepada seorang nabi sebaik-baiknya nabi, kepada seorang yang mulia yang dimuliakan oleh Zat yang Maha Mulia, yakni Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Nuri Qulubina Muhammad. Dengan beliau salawat tersebut kita hadiahkan seridhanya beliau dan menurut seridhanya kita. Awalan naqul li akhina fillah Yahi Haji Abdul Muttalib jazakallahu khairan ala Alhamdulillah, pertama-tama kami ucapkan terima kasih banyak dan semoga Allah Subhanahu wa taala membalas sebanyak-banyak kebaikan kepada kiai kami Kiai Haji Abdul Muttalib. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan panjang umur kepada beliau dan mempermudah seluruh urusannya yang mana beliau telah mengundang kami untuk duduk di tempat ini. Allah taala an yubarik fi atharihi wa yarzuqhu as-sihhah wal 'afiyah wa yubarik fi auladihi wa tullabihi. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkahi kepada beliau, memberkahi anak-anak beliau, memberkahi keturunan beliau, memberikan kesehatan kepada beliau, dan serta Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada murid-murid beliau semua. في هذا المعهد معهد الجهاد ويجعل كل من درس فيه استفاد وحصل المراد بجاه خير العباد. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan keberkahan yang ada di pondok pesantren ini, yang mana tatkala orang belajar di pondok pesantren ini dapat mengambil faedah, dapat mengambil manfaat dari pondok pesantren ini sebab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kami sangat bahagia datang mengunjungi kalian semua. Karena tatkala kami datang mengunjungi para penuntut ilmu, para santri-santri, sesungguhnya pada hakikatnya kami telah mengunjungi para wali Allah Subhanahu wa taala. رحمه الله تعالى إن لم يكن طلاب العلم وأهل العلم هم أولياء الله أليس لله من أولياء. Dan sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Ibnu Hanbal sebagai dalam perkataannya, andaikan para santri-santri ini tidak menjadi seorang aulia Allah, orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memiliki para wali-walinya. وقدر طالب العلم عند الله وعند رسوله فأنتم تعرفون ذلك لأنهم طلاب علم. Adapun fadilah-fadilah, keutamaan di dalam menuntut ilmu, kemungkinan kalian semuanya sudah mengetahuinya karena kalian adalah penuntut ilmu. لم يصف النبي صلى الله عليه وسلم أحد بوراثة الأنبياء
الأنبياء إلا أهل العلم فقال العلماء هم ورثة الأنبياء. Tidaklah Rasulullah Rasulullah tidak mensifatkan seseorang pun siapapun sebagai pewarisnya kecuali orang yang memiliki ilmu, sebagaimana di dalam sabdanya al-ulama, para ulama adalah pewarisnya baginda Nabi Muhammad dan pewarisnya para nabi-nabi. فمن أخذ بالعلم فقد أخذ بحظ وافر أي أخذ نصيبا كبيرا من هذه الوراثة. Dan barang siapa yang mengambil warisan tersebut dengan wasilah ilmu ini, maka orang tersebut telah mengambil bagian yang besar daripada warisan itu. وأي قدر عظيم للعلماء عند الله تعالى حتى أنه جاء في الحديث إذا كان يوم القيامة يقال للناس ادخلوا الجنة ولأهل العلم قفوا فاشفعوا في من أردتم ممن لم يتمكن من دخول الجنة من المؤمنين. Dan bahkan sebagaimana yang dikatakan di dalam hadis bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ketika nanti di yaumil qiyamah orang-orang semuanya masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala, namun orang penuntut ilmu, para santri, orang yang memiliki ilmu, Allah tahan dulu, jangan masuk ke dalam surga dulu. Berikan dulu syafaat kepada orang lain, bantu dulu orang lain, baru kau masuk ke dalam surga Allah. وحاجة الناس إلى العلماء حتى داخل الجنة ما زالوا يحتاجون إلى العلماء. Dan orang-orang semua manusia akan membutuhkan kepada ulama, bukan hanya sekedar di dunia, nanti bahkan di akhirat mereka tetap membutuhkan kepada ulama agar mereka dapat masuk ke dalam surga ya Allah Subhanahu. في الجنة ويحتاجون إلى العلماء في الجنة. أي حاجة إلى العلماء في الجنة؟ Lalu bagaimana mungkin, apakah membutuhkan kepada seorang ulama, kepada ulama tatkala kita di surga ya Allah? جاء في بعض الروايات أن الله سبحانه وتعالى يطلع على أهل الجنة ويقول لهم تمنوا على الله اطلبوا ما شئتم ماذا تريدون. Allah Subhanahu wa taala sebagaimana di dalam sebagian riwayat Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang-orang ahli surga, lalu mengatakan pintalah semau kalian, apapun yang kalian mau pintalah. فيتفكر أهل الجنة ثم يقولون لو جئنا إلى العلماء يعلمونا ماذا نطلب من الله. Lalu mereka berpikir, oh bagaimana seandainya kita meminta, kita datang kepada seorang ulama agar ulama tersebut mengajarkan kepada kita agar apa, kita tahu apa yang akan kita minta. فيأتون إلى العلماء فيطلبون لهم الأشياء العظيمة مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة ورؤية الله سبحانه وتعالى والرضوان الأكبر الأشياء التي لم تكن تخطر على قبور أهل الجنة. Lalu orang-orang surga pun datang kepada ulama-ulama yang ada di surga, meminta agar ulama tersebut memberikan tahu apa yang harus kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan ulama tersebut dan ulama memberitahukan, kamu mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kau bisa mendekati Nabi Muhammad, bisa membersamai Rasulullah, bisa melihat Allah Subhanahu wa taala, dan hal tersebut tidak pernah terfikir pun di dalam benak orang-orang ahli surga. ولكن هذه المراتب العلية من المقصود بها ومن هو صاحبها؟ كل من درس العلم أي واحد حفظ العلوم ينال هذا الشيء. Akan tetapi derajat yang tinggi ini, siapa yang akan mendapatkan derajat ini? Apakah semuanya orang yang menuntut ilmu? Apakah semuanya orang yang banyak hafalannya akan mendapatkan derajat seperti ini? إنما هذه المقامات والدرجات اختص الله تعالى بها أهل العمل بالعلم. Akan tetapi derajat ini, maqam ini Allah khususkan, Allah berikan kepada seseorang yang mengamalkan terhadap ilmunya. والعلم يهتف بالعمل، العلم ينادي العمل فإن أجابه وإلا ارتحل سافر يعني ذهب من صاحبه. Dan ilmu tersebut selalu memanggil-manggil kepada amal agar kita mengamalkannya. Kalau tidak diamalkan ilmu tersebut, maka ilmu tersebut akan pergi menghilang daripada diri kita. وكل سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم وكل عبادة نتعلمها لها نور، متى يظهر هذا النور؟ بالعمل بها. Dan setiap sunnah-sunnahnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, setiap ibadah-ibadah yang kita kerjakan, di situ terdapat cahaya. Kapan cahaya tersebut dapat kita dapatkan? Yakni tatkala ilmu yang kita amalkan. تعرفون كتاب بداية الهداية؟ Santri-santri
tahu tidak kitab Bidayatul Hidayah? Tahu tidak? ما شاء الله جميع المعاهد في اندونيسيا تعرف هذا الكتاب. Masya Allah, semua orang-orang di Indonesia, para penuntut ilmu, para santri-santri tahu pastinya tentang kitab ini. سنذكر لكم قصة لطيفة حول هذا الكتاب وأثر العمل بما فيه. Lalu saya akan menjelaskan, memberitahukan kepada kalian kisah-kisah yang sederhana yang berkaitan dengan kitab tersebut. الإمام الحداد رضي الله تعالى عنه يقول من عمل بما في بداية الهداية كان من أولياء الله. Al-Imam Haddad mengatakan barang siapa yang mengamalkan sebagian berawal permulaan daripada kitab Bidayatul Hidayah, maka bisa jadi kemungkinan orang tersebut akan menjadi walinya Allah Subhanahu wa taala. وكان في المدينة المنورة مجموعة من طلاب العلم وثلاثة منهم يراجعون فيما بينهم فمروا على هذه العبارة وقرأوها. Lalu suatu hari di Madinah ada orang-orang yang menjadi santri, orang yang menuntut ilmu, ada 3 orang membaca suatu kitab. Lalu tiba-tiba ada seseorang yang lewat di antara orang tersebut. فجاء هؤلاء الثلاثة إلى الروضة الشريفة بجوار قبر النبي صلى الله عليه وسلم وتعاهدوا فيما بينهم على العمل بما في هذا الكتاب حتى ينالوا البشارة التي قالها الإمام الحداد أن يصبحوا من الصالحين ومن أولياء الله. Dan 3 orang tersebut mendatangi kuburan baginda Nabi Muhammad SAW, duduk di situ dan mereka saling berjanji satu sama lain agar dapat mengamalkan kitab tersebut sehingga mereka dapat menjadi termasuk orang-orang yang saleh, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. فمكثوا على هذا الكتاب يتتبعون ما فيه من السنن والآداب ويطبقونها لأن بداية الهداية متعلق بحياتنا منذ أن نستيقظ إلى أن ننام مرة أخرى. كل الآداب موجودة في هذا الكتاب. Lalu akhirnya mereka mulai mengamalkan apa-apa yang ada di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Di awal-awal kitab Bidayatul Hidayah itu berkaitan tentang kehidupan kita sehari-hari, yang berkaitan tentang adab baginda Nabi Muhammad SAW. Akhirnya mereka mulai mengamalkan apa yang ada di dalam kitab tersebut. فما مرت عليهم سنة واحدة إلا وقد أشرقت عليهم أنوار العلم. Dan lalu berlalulah 1 tahun mereka mengamalkan daripada kitab tersebut, lalu timbullah cahaya daripada pengamalan kitab itu. وحصلوا على الجائزة من النبي صلى الله عليه وسلم. Dan mereka mendapatkan ijazah dari baginda Nabi Muhammad SAW. في ليلة واحدة كلهم رأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام. Dan di hari yang sama, di malam yang sama, mereka bermimpi baginda Nabi Muhammad SAW. ورتبهم في الدعوة إلى الله في بلدان متفرقة. Dan mereka mulai menyebarkan di dalam dakwah mereka di setiap negara-negara yang berbeda. وبشرهم صلى الله عليه وسلم ببشارات كثيرة. Dan Rasulullah memberikan kabar gembira kepada mereka dengan kabar gembira yang sangat indah. فمن هم هؤلاء الثلاثة؟ Lalu siapa 3 orang tersebut? هم من أئمة السادة العلويين. Mereka adalah para pemimpin Sadah Alawi. أولهم الإمام عبد الرحمن بن مصطفى العيدروس. Yang pertama adalah Al-Imam Abdul Rahman bin Mustafa Al-Idrus. رأى النبي صلى الله عليه وسلم في تلك الليلة وأمره أن يذهب إلى مصر. Beliau bermimpi baginda Nabi Muhammad SAW, dan baginda Nabi Muhammad memerintahkan beliau agar berangkat pergi ke Mesir. وقال له سينتفع بك خلق كثير فذهب إلى هناك ونشر الأسانيد وعلم ودرس وله فيه المحبون والذرية إلى الآن. Lalu Rasulullah SAW mengatakan kepada beliau, pergilah engkau ke Mesir. Di Mesir kau akan memberikan banyak manfaat dan kau akan mendapatkan manfaat yang banyak. Engkau akan menyebarkan ilmumu, engkau akan mendapatkan keturunan di situ. Engkau bahkan banyak majelismu di situ, dan engkau akan mendapatkan banyak sekali keberkahan yang ada di dalam Mesir. وهو أكثر واحد من العلماء جمع سنن الصلاة.
سنن الصلاة أكثر من جمعها هذا الإمام عبد الرحمن بن مصطفى العيدروس. Dan Imam Abdurrahman bin Mustafa Al-Idrus adalah salah satu ulama yang paling banyak mengumpulkan tentang sunnah-sunnah di dalam sholat. وله مؤلفات كثيرة في التصوف وفي الفقه كلها نافعة. Dan beliau memiliki banyak sekali karangan-karangan di dalam fikih, di dalam tasawuf, dan banyak sekali karangan-karangan beliau yang lainnya. أشهرها كتاب العرف العاطر في معرفة الخواطر. Yang paling terkenal daripada kitab beliau adalah Al-Urf Al-Atir, Al-Urf Al-Atir fi Ma'rifati Al-Khawatir. وهو كتاب لا يستغني عنه كل سالك إلى الله تعالى وكل مريد. Dan kitab tersebut sangat dibutuhkan untuk dipelajari orang yang ingin nyampe kepada Allah Subhanahu wa taala dan orang yang mempelajari ilmu Allah Subhanahu wa taala. الثاني من هؤلاء الثلاثة الذين رأوا النبي صلى الله عليه وسلم في نفس الليلة واسمه الإمام شيخ بن محمد الجفري. Dan orang yang kedua yang bermimpi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam yang sama, yakni Al-Imam Asy-Syaikh Al-Imam Asy-Syaikh bin Muhammad ismuhu Syekh bin Muhammad Al-Jufri. أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتوجه إلى مليبار الهند إنديا. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi Syekh tersebut, ulama tersebut memerintahkan beliau agar berangkat ke salah satu kota yang ada di India, yaitu kota Malibar. فذهب إليها ودخل بسببه أناس كثير في الإسلام وله مقام يزار وذرية مباركة إلى اليوم في الهند. Dan beliau pun berangkat ke kota Hindia sehingga beliau menyebarkan ilmunya, menyebarkan kemanfaatannya. Bahkan banyak sekali orang-orang yang masuk ke agama Islam sebab beliau, dan anak-anak keturunan beliau banyak di sana, dan beliau menjadi orang yang terkenal di kota tersebut. الثالث من هؤلاء الذين رأوا النبي صلى الله عليه وسلم في نفس الليلة واسمه الحبيب الإمام أبو بكر بن محمد بافقيه. Dan orang yang ketiga yang bermimpi baginda Nabi Muhammad di malam yang sama, yakni Al-Habib Al-Imam Abu Bakar bin Muhammad Bafaqih. أمره النبي صلى الله عليه وسلم في المنام أن يتوجه إلى بلد اسمها أتشير في إندونيسيا. Sumatera. Ayo. Akhirnya Rasulullah SAW di dalam mimpi ulama tersebut memerintahkannya agar pergi ke salah satu tempat yang bernama Aceh, dan itu di Indonesia ternyata. وقال له أنه سينتفع بك خلق كثير وسيدفع الله بسببك البلاء عن تلك البلاد. Dan Rasulullah SAW mengatakan kau akan dapat memberikan manfaat dan mengambil manfaat di tempat tersebut, dan kau akan dapat bala-bala akan terhindar sebab kau berada di kota itu. وظهرت ثمار هذه البشارات حتى بعد موته عندما جاءت السيول وفيضانات البحر لم يتهدم مسجده ولا قبره وكان سببا في حماية القرية التي بعده. Bahkan ulama tersebut saking hebatnya, bala Allah Subhanahu wa taala tidak turun disebabkan ulama tersebut sampai banjir bandang, sampai tsunami. Masjid itu tidak terkena tsunami. Karena apa? Karena salah satu berkat daripada ulama itu. وربما الكيائي وأخواننا يعرفون هذا الأمر لأنه هذا قريب في السنوات المتأخرة. Dan kemungkinan kiai dan ustaz-ustaz sudah mengetahui cerita tersebut karena hal tersebut terjadi di beberapa tahun terakhir. كل هذا الإكرام حصل بسبب العمل بالعلم. Dan semua kemuliaan tersebut didapatkan karena apa, para hadirin? Tidak lain, tidak bukan adalah karena mereka mengamalkan daripada ilmu tersebut. إذا ما هي وسائل تحصيل العلم؟ Lalu apa itu wasilah jalan agar kita mendapatkan ilmu? والآن نبدأ محاضرتنا من وسائل تحصيل العلم. Lalu kita saat ini berbicara, marilah kita membahas dalam muhadarah kita bagaimana cara kita mendapatkan jalan-jalan untuk mendapatkan ilmu tersebut. وكيف يبني الطالب فكره وعقله حتى يصبح من أهل العلم. Lalu bagaimana caranya seseorang santri, seseorang murid membangun akal-akalnya, pikiran-pikirannya agar dia menjadi orang yang memiliki ilmu. يقول
ينال العلم إلا بأربعة أشياء. Ulama mengatakan tidak akan mendapatkan ilmu kecuali dengan 4 perkara. وسائل تحصيل العلم أربعة. إذا أردنا أن نقيم العلم لابد من أركان أربعة. Dan wasilah jalan agar kita mendapatkan ilmu tersebut ada 4 perkara. Tidak akan mendapatkan ilmu kecuali dengan 4 perkara ini. أولها الشيخ الفتاح. Yang pertama adalah guru yang membimbing. وثانيها عقل رجاح. Yang kedua adalah pikiran yang terbuka. وثالثها كتب صحاح. Yang ketiga adalah kitab-kitab yang benar. ورابعها مطالعة وإلحاق أي اجتهاد. Lalu yang keempat adalah mutalaah, mengulang mempelajari ilmu yang dia pelajari dan bersungguh-sungguh di dalam mutalaah tersebut. فإذا أردنا أن يكون هناك علم أول شيء ينبغي اختيار الشيخ الفتاح. Kalau kita ingin mendapatkan suatu ilmu, yang pertama yang harus kita lakukan adalah mencari guru yang benar yang dapat membimbing diri kita. لأن هذا العلم أمانة ودين كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فانظروا عمن تأخذوا دينكم. Karena ilmu tersebut adalah suatu amanah dan agama, sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW. Lihatlah dari siapa engkau mengambil agamamu, ya ilmumu. وهنا مسألة مهمة في مسألة المعاهد. ليس كل من سولت له نفسه أو خطر في عقله أن يفتح المعاهد يفتحها، إنما من يفتحه من يكون من أهل العلم مثل هذا الكياهي ومن أهل التمكن في الفقه في الدين. Lalu disinilah timbul permasalahan, problem-problem bagi orang-orang yang membuka pondok pesantren. Bukan berarti membuka pondok pesantren itu ketika saya pengen membuka pondok pesantren langsung buka pondok pesantren, tidak. Akan tetapi orang yang membuka pondok pesantren sebagaimana kita ketahui kiai dan para asatidz, mereka memiliki ilmu yang mapan, memiliki pemahaman di dalam dirinya, memiliki pemahaman yang dalam tentang ilmu tasawuf. وأنتم أكرمكم الله سبحانه وتعالى بالشيخ الفتاح هذا الكياهي وأولاده المباركين، وهو من أقدم علماء هذه البلدة وأول من أسس فيها المعهد وكان سببا في الصلة ما بين معهد الجلوة والفتيانات. جزاه الله خيرا. Dan alhamdulillah para hadirin, para santri-santri, bersyukurlah kalian Allah muliakan dengan Allah berikan guru yang dapat membimbing kalian, yang mana beliau adalah salah satu guru yang salah satu ulama yang pertama kali membuka pondok pesantren di Kalimantan Barat ini, di Pontianak ini, dan beliau adalah salah satu ulama yang sepuh, yang mana juga beliau menjadi wasilah terjalinnya hubungan antara pondok pesantren Dalwa dan Pontianak serta Kalimantan Barat umumnya. وإذا حصلتم على المعلم الذي تحلى بالصبر وحسن الخلق فقد تمت عليكم النعمة، وهذه الأوصاف الحمد لله موجودة في مشايخكم. Apabila kalian menemukan guru yang baik budi pekertinya, yang penyabar, maka sungguh kalian diberikan kenikmatan yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kalian temukan saat ini di depan kalian, yakni di pondok pesantren ini. الشيء الثاني من وسائل العلم التي يريد منهم تفضل خلفه الضغط. Di kamar nih tidur di kamar. Yang ngantuk, yang ngantuk. Gum. Yang ngantuk diri ngantuk yang diri. Ngantuk diri. Diri gum. Tempatnya diri. Dengarkan. الشيء الثاني من أهم وسائل العلم العقل الرجاح. قلنا شيخ فتاح وعقل رجاح. Lalu hal yang kedua yang harus dimiliki seseorang untuk mendapatkan ilmu adalah pikiran yang terbuka. والمقصود بالعقل الرجاح الطالب المثابر والمجتهد الحريص على طلب العلم. Yakni yang dimaksud dengan pikiran terbuka ini para hadirin adalah seseorang santri yang mempelajari ilmu tersebut, berijtihad, bersungguh-sungguh di dalam mempelajari ilmu tersebut. وهذا الطالب له وسائل كذلك لابد أن يحصلها حتى ينال العلم. Dan seorang santri harus mempunyai jalan ini, yakni harus mempunyai jalan ini agar dia mendapatkan ilmu tersebut. وأعتقد أنكم تحفظونها في أبيات الشافعي يحفظها أكثر طلاب المعاهد. أحيانا تنال العلم إلا أيوة. Wasilah yang harus dimiliki seorang talibul ilm, sebagaimana yang beliau katakan,
mungkin semuanya, dan saya yakin semuanya sudah hafal akan bait-bait ini, yakni sebagaimana yang beliau katakan tersebut. Yuk sama-sama kita baca sama-sama. Akhilan tanalal ilma illa bisittatin kun wa irsun wa istibarun wa bulghatul wa tulul zamani wa rishadul ustadi. نعم أخيرا تنال العلم إلى بستة سأمليك عن تفصيلها أو عن مجموعها ببيان ذكاء. أول شيء أن يكون الطالب ذكي. ذكي، إيش معنى ذكي؟ ليس غبيا. yakni bagaimana yang kita baca, bait kita baca bersama-sama, hal yang harus ada bagi seorang santri itu yang pertama, dia harus cerdas. Dalam artian apa? Dia itu bukan orang yang bodoh. ولا يوجد طالب يقول أنا غبي، ليس ذكي. الله سبحانه وتعالى عندما خلق الأرواح نفخ بها العقول وأعطى كل واحد عقل بقدره. Dan kan tidak mungkin ada seorang santri menuntut ilmu yang bodoh, yang benar-benar bodoh, bukan tidak tahu apa. Karena Allah Subhanahu wa taala tatkala menciptakan suatu ruh, menciptakan manusia, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan akal mereka masing-masing dengan kadar mereka. وهذا العقل له رياضة يقوى بها كما يقوى الجسد الظاهر بالرياضة. Dan pikiran ini, otak regede, akal regede, harus diolahragakan juga sebagaimana badan ini olahraga. من رياضة العقل الاهتمام بالمسائل وحلها. Dan salah satu yang membuat otak kita sehat, yakni dengan olahraga. Apa olahraga otak tersebut? Yakni kita ihtimam, memiliki perhatian terhadap permasalahan-permasalahan dan mencari jalan keluar atas permasalahan tersebut. من أهم الرياضات التي يقوى بها العقل الحفظ، وخصوصا حفظ القرآن الكريم، فإنه ينمي العقل وينوره. Dan salah satu juga yang dapat mencerdaskan akal, menguatkan akal, riyadhahnya, olahraganya akal, yakni sering-sering kita menghafal, khususnya yang menghafal Al-Quran. Karena tatkala menghafal Al-Quran, otak ini makin kuat hafalannya. ذكاء وحرص أن يكون الطالب حريص على كل فائدة يسمعها لا يفوتها، يكتبها ويقيدها. Lalu yang kedua, menjaga. Yakni menjaga apa? Harus bagi seorang santri menjaga ilmu yang dia dapatkan, faedah-faedah yang dia dengarkan tidak hanya terlewat begitu saja. Faedah yang didengar harus dicatatnya. نحن الآن نتكلم من الذي يقيد؟ واحد، اثنين، أما الباقي ما شاء الله هم علماء أكبر. Masya Allah. Kita lihat sekarang beberapa aja yang menulis, Masya Allah. Cuma 1, 2, selainnya ulama semuanya. Imam Syafi'i. ما نحتاجون إلى أمر. سلاح الطالب دائما القلم والدفتر، لا يستغني عنه، دائما يحمله. Senjatanya seorang santri penuntut ilmu itu adalah pulpen dan buku. Tidak boleh kita sampai ketinggalan pulpen dan buku, karena itu senjatanya seorang santri. هذا الآن الذي يكتب في الدفتر وهذا المداد، هذا المداد. أيوه. مداد العلماء يزن يوم القيامة دماء الشهداء أو يفوق دماء الشهداء كما في الرواية. Nah, yang kalian mencatat saat ini, nanti tinta-tinta kalian nanti di yaumil qiyamah akan ditimbang. Bahkan tinta-tinta kalian lebih berat timbangannya ketimbang darah-darah para syuhada. وقد قال العلماء العلم صيد أو صيد والكتابة قيده. Dan ulama mengatakan ilmu itu seperti hewan buruan dan kitab itu adalah alat untuk berburu. فقيد صيدك بالحبال الواضحة. عندما تصيد غزال أو أرنب أو شيء أربطه، فقيد صيدك بالحبال الواضحة. Dan ikatlah buruanmu dengan ikatan yang sangat kuat. فمن الحماقة أن تصيد غزالة ثم تفكها بين الخلائق الطائفة. Dan termasuk kebodohan yang sangat-sangat bodoh orang yang berburu dan membiarkan burunya dan membiarkan perburuannya, tidak mengikat hewan buruannya atau bahkan mengikat hewan buruannya namun dengan ikatan yang sangat lemah. ثم يكون الطالب حريصا على الوقت.
Dan hendaklah seorang santri itu menjaga atas waktunya. لأن رأس مال الطالب هو وقته. Karena modal yang besar bagi seseorang santri adalah waktunya. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس يخسرهما الصحة والفراغ. Sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah SAW, ada dua nikmat yang banyak manusia lalai akan nikmat tersebut. Apa dua nikmat tersebut? Yakni yang pertama kesehatan, lalu yang kedua waktu luang. ولا يوجد طالب علم حقيقي يأتيه الملل. لماذا؟ لأنه ما عنده وقت فراغ. الملل ما يأتي إلا من الفراغ. Nah, tidak akan ditemukan bagi seorang santri sebenar-benarnya santri yang menjadi santri secara hakikat, dia itu merasakan yang namanya kebosanan. Kenapa? Karena kalau santri benar-benar santri, hakikat seorang santri benar-benar dalam menuntut ilmu, dia akan mengisi waktu-waktunya dengan faedah-faedah sehingga waktu-waktunya tersebut tidak ada yang kosong. وأما الطالب الذي يفرح بالخروج من المعهد باللعب يشوف ما في أستاذ ما في كيان موجود خلاص يخرج يتمشى هذا ما هو طالب علم. Dan adapun kalau ada seorang santri yang keluar pondok pesantren ini ngobrol, ada ustaz dari ada kiai dari keluar sarot tuh, sarot. Kalau dia luar itu sarot namanya keluar. Itu bukan santri itu beliau. والحمد لله أنتم لديكم من الوقت ما ليس عند غيركم. Dan alhamdulillah waktu kalian yang kalian gunakan, kalian tidak gunakan, kalian gunakan untuk hal-hal yang bermanfaat. لأن عندكم من يخدمكم حتى في الطعام الذي يطبخ طباخ خاص صح؟ الطلاب يأكلون فقط ما شاء الله هذه نعمة. Dan kalian pun, kita santri ini, kita masak pun dimasakkan, makanan dimasakkan, masya Allah ya, baru udah jadi seorang santri. ولكن قد يأتي الشيطان يقول الطلاب كيف يوم رز مع تاو Tempe. تبي هذا لا يكفي يريد هجومي يريد يخرج وهكذا ضاع وقته كله وهو يريد طعام على ما يشاء. Akan tetapi kadang-kadang setan membisikkan kepada kita, ya ampun makan tahu terus, tempe lagi. Kau pengen indomie lah boy, pengen mie ayam ke apa ke air yang membuat itu keinginan. بل احمد الله سبحانه وتعالى أن سخر لك من يخدمك وأنت متفرغ لطلب العلم. Dan memujilah kepada Allah Subhanahu wa taala karena kalian sebagai seorang santri, kalian masak pun dimasakkan, makanan pun disiapkan, dan kalian gunakan waktu-waktu kalian untuk menuntut ilmu. والوقت عند العلماء أغلى من الذهب لأنه بوسيلة الوقت ينال العلم. Dan waktu bagi para ulama itu lebih mahal harganya daripada emas. Kenapa? Karena dengan wasilah waktu inilah ulama-ulama dapat ilmu. فلا يأتي عليك وقت إلا وأنت ذاكر أو تذاكر تذكر الله أو تذاكر دروسه. Dan tidaklah terlewat daripada waktu-waktumu kecuali engkau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun engkau belajar. والذكر سهل عليكم وأنت تدخل وأنت تخرج لأن لا يحتاج منك إلى شروط صعبة ولا إلى قيود كثيرة. Dan zikir tersebut itu adalah hal yang sangat mudah. Kalian keluar masuk tinggal baca zikir itu tidak memerlukan hal yang sangat sulit. وأكبر ذكر لكم هو مدارسة العلوم فإن مذاكرته تسبيح. أنت تطالع المسألة والملائكة يكتبون لك كأنك تسبح وتذكر الله تعالى. Dan zikir yang paling dahsyat bagi seorang santri adalah mempelajari ilmu-ilmu, mempelajari kitab-kitab kalian. Karena dalam kalian mempelajari kitab kalian, mempelajari ilmu kalian, itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kalian sebagai bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, dan para malaikat mencatat kalian sebagai orang-orang yang bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. ذكاء وحرص واجتهاد. الاجتهاد ما هو؟ بذل المجهود في تحصيل المقصود. هكذا تعرفه في الفقه وتعرفه كذلك في العلم أن تبذل جهدك لتحصل قصدك من العلم. Dan yang kedua, yang ketiga adalah al-ijtihad. Apa itu ijtihad? Yakni di dalam sebagaimana disebutkan di dalam ta'rif fikih, yakni menghabiskan, mengeluarkan apa yang ada di dalam dirimu demi mendapat apa yang kamu inginkan. ذكاء وحرص واجتهاد وإرشاد. وبلغة وبلغة. ما هي البلغة؟ model. البلغة أيوة ما يتبلغ به الطالب مما يكفي بحاجته لا ينقص عن الحاجة
ولا يزيد فوق الحاجة. Nah, yang dikatakan modal di sini para hadirin, modal tersebut adalah hendaklah bagi seorang santri memiliki modal tidak terlalu banyak dan tidak terlalu sedikit, yakni sedang-sedang seperlunya bagi seorang santri. لأن الطالب إذا كان لا يجد شيئا كيف يحتاج إلى الكتاب، يحتاج إلى الثوب، يحتاج سيشغل عقله هذا. يقول الشافعي لو هممت بشراء بصلة ما عرفت مسألة. Nah, sebagaimana kalau ada seseorang santri tak punya duit, tak punya modal, tak beli baju, tak ada duit, mikir aduh macam mana gamis saya, tak ada duit juga nak beli macam mana kitab-kitab saya, sehingga dia selalu kepikiran. Kalau udah kepikiran, payah untuk mendapatkan ilmu. ولكن في الحقيقة الفقر ليس عائقا عن العلم، بل أكثر العلماء برعوا في العلم وهم فقراء. Dan akan tetapi hakikatnya kefakiran tersebut itu bukanlah hal yang aib bagi seseorang untuk ilmu, karena banyak sekali ulama-ulama mereka memiliki banyak ilmu, bahkan keadaan mereka dalam keadaan fakir. وإذا كان المال كثير عند طالب العلم سيلعب، يخرج يحتاج إلى كوبي، يحتاج إلى أندومي، يخرج مع صديقه، سيلهو ويلهي الآخرين. يلا تعال معي، أنا ما عندي فلوس، أنا فلوس معي. لا عيب نفسي ولا عيب الآخرين. Nah, begitu juga kalau terlalu banyak modalnya, terlalu banyak duitnya, bahaya gak boleh. Kenapa? Karena bisa jadi main-main nanti, aduh makan indomie, makan tahu, terus makan tempe, terus saya pengen makan roti, makan indomie, keluar akhirnya dia keluar masuk pondok, ataupun dia nakal dan membuat orang lain nakal. Yuk kita keluar, yuk kita ngopi, yuk aku tak ada duitnya, udah santai, aku ada duit, yuk kita keluar. Akhirnya orang lain pun rosak disebabkan dia. نعم، فإنما البلغة ما يتبلغ به ما يفي بحاجته دون نقص أو زيادة. Nah, karena sesungguhnya modal di sini para hadirin, para santri-santri adalah hendaklah modal tersebut mencukupi kebutuhan kepada seorang santri, tidak terlalu banyak dan tidak juga terlalu sedikit. ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وإرشاد أستاذ أو صحبة أستاذ، لابد أن يكون بينك وبين المعلم العلاقة الطيبة. Dan lalu yang kelima adalah petunjuk dari guru. Yani apa yang maksud petunjuk dari guru? Hendaklah kalian itu memiliki ikatan yang baik, yang indah dengan guru kalian. وأن تعرف حق المعلم أثناء الطلب وبعد الطلب. Dan hendaklah kalian mengetahui hak-haknya seorang pengajar ketika kalian meminta ataupun ketika bukan dalam keadaan belajar di depan guru kalian. وقال سيدنا علي بن أبي طالب من علمني حرفا صرت له Ustadi. من علمني حرفا صرت له عبدا. Sebagaimana dikatakan dari Imam Sayyidina Ali, barang siapa orang yang mengajarkan kepadaku satu huruf, maka aku akan menjadi hamba orang tersebut. فأما حال الطلب بالالتزام بكل ما يقوله المعلم دون مخالفة أي شيء. Yakni adapun taatnya seorang santri, yakni ta'alluq ikatan kepada seorang guru adalah kalian tidak melanggar semua peraturan guru kalian. ثم المحافظة على سمعة المعلم وأنت في طلب العلم. Dan kalian harus menjaga daripada kemuliaan guru kalian, khususnya kalian tatkala belajar di hadapan guru kalian. إذا قدر الله خرج طالب عمل مشكلة أو رأوها الناس يعمل شيء خطأ، ما بيقولون هو هؤلاء طلاب يا حج عبد المطلب مشكلة، هؤلاء طلاب فلان، هؤلاء طلاب معهد الجهاد، ما بيقولون أنت صح، سيصيبون الخطأ إلى الشيخ وإلى المعهد. إذا أنت تحافظ على شيخك عندما تحافظ على نفسك. Nah, kalian itu harus menjaga nama baik guru kita. Kalau ada santri keluar dari pondok pesantren mengejarkan sesuatu hal-hal yang buruk, pasti yang kena gurunya. Aduh, santren mikir, kalah santren dah. Terakhir santren saya salah, guru na pasti. Aduh, ini macam kayak gitu. Kalau kita ingin menjaga nama baik guru kita, jangan sampai diri kita berbuat kesalahan kepada orang lain, jangan sampai membuat nama guru kita buruk di hadapan orang lain. ثم تحافظ على هذه العلاقة حتى بعد التخرج من المعهد. ليس كل من درس في المعهد سيستمرون مثلا في طلب العلم أو سينتقلون إلى اليمن أو إلى الأزهر أو إلى مكة، ولكن الله سبحانه وتعالى يقدر أشياء مختلفة. بعضكم قد يصبح تاجر، بعضكم قد يصبح مزارع،
إذا حافظ على علاقتك حتى بعد التخرج مع المعلم، لا تقطعه من الزيارة وتعهده وشاوره في أمرك. Dan hendaklah kalian selalu memiliki ikatan dengan guru kalian kapanpun dan dimanapun, bahkan ketika kalian keluar dari pondok pesantren kalian. Bukan berarti kalian memiliki ikatan ini ketika kalian hanya sekedar menuntut ilmu. Ketika pindah dari pondok pesantren satu ke pondok pesantren yang lainnya, ataupun kalian pindah dari pondok pesantren ini menuju kota Yaman sana, ke negara Yaman sana, ke kota Tarim sana, belajar di sana, kalian memiliki ikatan. Tetapi ada juga orang-orang yang mana mereka tersebut selesai mondok, tidak melanjutkan dirasahnya, tidak melanjutkan pendidikannya. Hendaklah juga memiliki ikatan dengan guru kalian, sering-sering datang ke guru kalian, mengunjungi guru kalian, berbicara dengan guru kalian, dan bermusyawarah menanyakan hal-hal kepada guru kalian. وإرشاد الأستاذ آخرها 6 وطول زمان، طول المدة في طالب العلم رقم 6. أن تمكث في طالب العلم أقل شيء كما قال أخوي السيد محمد المالكي 4 سنوات تقضيها في طلب العلم حتى يطلق عليك طالب علم. Dan lalu yang keenam, yang terakhir, bahaya yang harus bagi seorang santri adalah tulus zaman, waktu yang lama. Syekh Muhammad bin Ali al-Maliki mengatakan minimal seorang santri belajar di pondok pesantren menuntut ilmu itu 4 tahun minimal. Kalau ada yang di bawah 4 tahun masih belum dikatakan santri. Kalau mau dikatakan santri 4 tahun ke atas baru itu namanya santri. بعض الطلاب قد يأتيهم الشيطان وهذه مساوئ قد مرت بنا والخواطر في طالب العلم. يا الله 4 سنوات كثير، 5 سنوات في المعهد، كيف لو أنا أدرس في الجامعة وأحصل على LDC بكالوريوس ماجستير، بعدين من أين بحصل على الوظيفة أنا في المعهد بس هذه السنين؟ لا، اخلص في طلب العلم وسيأتيك الرزق وستأتيك الدنيا إلى قدمك. Dan sebagian orang ada yang berpikir, aduh 5 tahun ini benda yang lama nih, bukan sebentar nih. Bagus saya kuliah di luar sana, nanti saya dapat S1, S2. Kalau saya mondok lama-lama di pondok pesantren, macam mana saya nanti nak cari pekerjaan? Tak dapat duit saya. Ketahuilah para santri-santri, ikhlaskan kalian belajar, ikhlaskan kalian di dalam menuntut ilmu. Tatkala kalian ikhlas menuntut ilmu, tatkala kalian ikhlas dalam pelajaran kalian, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan rezeki kepada kalian. Maka Allah akan mendatangkan dunia kepada diri kalian ketika kalian memiliki ilmu tersebut. والواصل أركان تحصيل العلم قلنا أول واحد فتاح وعقل الرجاح، ثم كتب صحاح، المنهج الذي تسير عليه، الكتب التي تقتنيها والكتب التي تقرر عليه. Nah, lalu yang ketiga daripada yang beliau sebutkan, yakni al-manhaj ataupun kurikulum yang bagus, ataupun juga dikatakan kitab-kitab yang sahih, yang benar, yang akan kita pelajari di dalam menuntut ilmu. وقد يقول قائل خلاص يا أستاذ أنا أذهب إلى المكتبة وأشتري كتب جميلة وأقرأ أصبح عالم مثل العلماء. Nah, kalau ada orang santri yang mengatakan, aduh ngapain saya belajar di hadapan guru saya, bagus saya pergi ke maktabah, bagus saya pergi ke perpustakaan, saya baca semua kitab-kitab, dari ulama ada saya. هذا ليس في الكتاب علم